Cómo arreglo mi tocador de maquillaje post grabación y post atendimiento. Es un contenido un poco diferente de lo que estoy acostumbrada a traerles, que es de los bastidores, y confieso que es la parte que menos me gusta de mi profesión. Como pudieron ver al inicio, voy a hacer una limpieza general y quité todo. Ya limpié todas las brochas y me tomó un buen tiempo limpiar todas las brochas. Les cuento que varias cosas descarté. Esta es la técnica que utilizo para limpiar mi paleta de sombra, tanto por dentro y también por fuera, así queda bien limpito y presentable. En algún lado vi esa técnica de aplicar servilleta en tu tocador para que el maquillaje no manche. Limpié los vidrios y luego este es el resultado final. Díganme si no da una paz. En la primera gaveta que es visible puse mis paletas más lindas, la gaveta skincare y así sucesivamente, todo ordenado. Así es como queda mi espacio donde atiendo a mis clientes para resaltar su belleza y preparar los mejores contenidos para ustedes.